A ja nie mam żadnych babeczek, no bo częstowania. Co teraz? Przyjaciele, to wygląda tak świetnie. Co sobie życzycie? Ja czekoladowe kotwicę z górkami i truskawkami. Orzechami włoskimi, cytryną i polewą orzechową. Tak, tak. A ja chciałbym z magicznymi marchewkami. Świetnie, zaraz je przyniosę. Moja siostra świetnie sobie radzi. Podaj mi zamówienie, tati. Jedna malinka czekoladowa z górkami i truskawkami. Dobrze. Proszę bardzo. Kolejna cytrynowa i z kreną dla pana Obla. Wyglądają świetnie. I dla mojej siostrzyczki Lili czekoladowa z górkami i truskawkami. Dziękuję, tati. Są